Ya selamat betemu menyadi begulai enggau aku RTC ba program kitai baka pagi tu kuchah-kuchah menyadi lama aku denda merindang kita enggau info-info enggau utai bukai mega ke patut dibai aku begulai enggau kita menyadi sehari tu kena 12 hari bulan 6 taun 2020. Hmm. Nadai berasai ne menyadi. 12 hari kitai udah ngejang ke hari satu hari bulan 6 endur kitai ke begawai sehari nya nya alai mayuh kenang kitai baka pagi tu begulai enggau aku RTC menyadi. Aha. Endang segi ungkup bala subscriber aku bala penyukung enggau bala ke bisi datai sangkai ba channel aku tu menyadi. Nya alai sebedau aku ngemanjaika kupas haha utai ke ka dipadah utai ke ka dikunsika aku sehari tu ngagai bala kita menyadi dulu kitai beperindang enggau siti lagu dulu menyadi au ku ngemai kitai siti lagu ke selalu didinga kitai tiap-tiap kali aku bensera. Iya nya merindang kita enggau siti lagu lagu Danji Panggau Libau. Ha. Terima meh lagu nya menyadi ari RTC empu ngagai semua kita sebedau kitai uhh bejaku ngupas utai bukai. Terima meh Danji Panggau Libau. menyadi. Terima kasih. Ha ha. Anang irau tu danyi panggau libau munyi ku lagu nya menyadi digaga aku suba lagu tu endang segi ungkup ensera mega ti kitai ninga ke lagu tu selalu kitai ninga ba ujung ujung ensera ku menyadi kena aku nutup siti siti siri siti siti episode. Bisi mega lagu tu di upload aku menyadi kita type aja Danji Panggau Libau ba channel aku kita segi tetemu ke lagu nya. Anang irau tu Danji Panggau Libau. Ya segi anang irau menyadi RTC segi enti ulih datai belama lama ba channel iya ngemai macam macam cerita macam macam pekara menyadi. Nya alai baka ke sehari tu mega aku terima kasih ngagai bala kita ke bukai menyadi ke semampai begulai enggau aku ba Enserang Berita Tuai nyadi diatu aku benung ba genteran Sera Benang Mas enggau Bujang Lang aaa ba tusun ke 22 diatu Ensera Benang Mas enggau Bujang Lang menyadi aaa nya alai sekali agi ku enggai enda madah ngagai bala bala kita ke baru datai ba channel aku aku dulu ngenang tentang ensera menyadi utai ke nyadi ba channel aku diatu. Aaa nyadi ensera danji Panggau Libau sigi besiri menyadi au empai ambis. Setaun tu enda menya ambis munyi ku aku. Huh arap ke laban enti da ambis ke kitai kitai agi belala dalam ninga cherita nya menyadi nadai ngawa kitai begadai-gadai belubah-lubah laban utai ke patut sigi dipekunsi ke aku enggau bala kitai menyadi. Siri satu suba ari Junau semalau lemai. Siri kedua iya suba Unchau Unching udah nya Emparan Gerunung Pesaka Tuai udah nya Nyabur Sebayan enggau anak Raja Langit Keling enggau Bunsu Mayas Endu Serinau aaa nyentuk ka ngagai Selampai Ngian pengada iya aaa nya siri ke bisi dalam Danji Panggau Libau nyentuk ke diatu iya nya. Bujang Lang enggau Benang Mas menyadi. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyukung sera aku ba channel aku. Channel RTC menyadi. Macam-macam perkara ke ditapi aku. Sekumbang channel aku ke udah digaga ari bulan sembilan taun nyin kemari taun 2019. 16 asai sepi aku ari bulan sembilan taun 2019 sampai ke diatu nyuka ke tujuh lapan bulan ningan nyadi ani penyampau meni ku iya ne kini haa macam-macam tadi tapi ukai nyamai ukai lantang munyi ku aku ka ngereja pengawa tu ti kitai enda tetap ati nadai prinsip kediri empu menyadi. Em. Nadai meh jari aku tu ulih mampul semua mulut orang jari aku semina dua aja menyadi au tunjuk iya sepuluh lalu jari aku semina dua aja tapak jari. Siku bejaku ulih pampul ku enggau siti jari siku mega bejaku ulih pampul ku enggau siti jari. Tang enti dua tiga sepuluh iku bejaku dini aku ulih mampul nya. Enggai enda enggai. Aku ngena chara aku, aku nutup pending aku nya aja chara ke patut. Nyadi ti aku enda baka nya, aku enda ulih bekarya, enda ulih ngemaju kediri empu mega. Ya ke manah enda ambi ya ke jai munyi ku aku, tak ni ku aku meng ngaga menyadi komen jai terus terang ke madah bisi komen jai. Bisi mega komen di tengah-tengah entara manah enggau entara jai. Aa nya diperunding ka aku. Ya ke manah sigi dipeguna. Ya ke tengah-tengah nya tadi aa ni ke manah dambi ni ke jai iya RTC. Ke nya mega ngarap ke kitai menyadi semampai besukung betulung pangan diri ukai semina channel aku channel orang bukai ke bansa kitai ke Iban mega tau disukung kitai. Baik channel nya bensera, bejerita, mantai kediri empu nemu berapi, mantai kediri empu bejalai kulu kili. Aa tauka channel mantai ke lagu menyadi nadai ngawa laban dunya youtuber tu enda mayuh ba kitai Sarawak ke diatu empai entu tak mayuh endar ke ngerembai ka angkat menyadi enda baka ba menua bukai munyi ku aku. Nya alai betuah mega aku ngasai kediri empu kita semampai begulai enggau aku subscriber aku diatu udah 22,000 lebih. Ha terima kasih menyadi empai datai setaun channel udah 22,000 lebih mayuh nya ba runding aku. Aku suba enda ngerunding nya datai 22,000 baka nya. Ba runding aku, udah manah menti iya datai dua 3000 iku aja subscribe channel aku. Laban channel aku enda mayuh video aku ayan. Aku bejaku puang da dinga kita kuchah kuchah kuchah. Kada orang ka meda YouTube baka nya. Em. Enda mayuh nyadi. Kengka nya mega utai ke nyadi. Kita ulih ga manggai dia. Aa reti nya tadi kitai bansa Iban endang agi rindu ke ensera enggau jerita tuai kitai. Terima kasih menyadi. Nyadi ke utai ke ka debai aku baka ke pagi tu iya nya kitai ngenang ba majalah Pegari laban majalah Pegari mega sida iya endang segi nyagi aku aaa ngena kereban sida iya. Utai ke ka dipeda kitai baka ke sekali tu iya nya aku ngambi majalah Pegari volume ke 50. Menyadi, laban ba majalah Pegari macham-macham sukut dibai diatur sida iya. Sukut pengerawang ati, sukut tu, sukut geleri bala pemerindang, bisi sukut ensera, sukut jerita tuai mega ba majalah Pegari. Nya alai manah amat majalah tu. Nya alai ke pagi tu menyadi aku ngemai kitai bisi siti sukut ke digaga ba majalah Pegari iya nya pechaya tauka enda. Kita pechaya tauka enda menyadi aaa kitai ninga ke tajuk ke terubah iya ke ka debai aku ba program kitai ke sekali tu nya kuchah-kuchah enggau RTC menyadi lama kitai denda kuchah-kuchah huh semampai merindang diri empu enggau ensera tang nadai ninga program tu. Pechaya tauka enda Manah amat enti kitai tinduk telanjai. Nya ke bisi dibantai ke ba majalah pegari menyadi ba lambar daun ke 46. Ha, ukai aku aja nyebut nya menyadi ti pansik ba media sosial mega bisi pelaba aku. Dipechaya ke tau tauka enda kita, pechaya tauka enda kita. Tinduk telanjai nya siti chara Ke amat ngasi iya dipadah ke ditu kena nurun ke pemerat tubuh. Huh. Ti baka aku tu menyadi nurun ke baruh ngebak peti ais niki ke atas nurun baru ngebak ke peti ais. Huh. Tinduk telanjai bekeni kini paku segi baka nya meh perat merat pelaba aku tang utai tu nitih ke pansik. Haa. Ko Doktor Natasha Turner, penulis bup pengerai tebilang nya menyadi umai iya tebilang ari RTC tu. RTC nama? The Home The Homen Homen Diet. Tampun menyadi au laban ku Iban ukai orang putih. Madah kemaya kitai tinduk telanjai dia aaa telanjai dia da tubuh kitai. Ngurangka ngurangka hormon kortisol lalu berindik ari nya mega mayuh agi kalori dibuai tubuh kitai deh lebuh maya kitai ke tinduk telanjai dipadah ke iya. Pakar kulit mega madah ke tinduk telanjai deka ngaluska agi kulit laban tubuh enda diperekuh ke gari. Huh. Nya ga utai macam utai dipansik sida tu menyadi enda nemu enda utai nya teori iya. Fakta iya baka ni kitai enda nemu. Laban tu semina dipansik orang ne. Iya madah mega pejalai darah lanchar agi, ku iya bejaku madah dia. Nya engka amat laban kitai enda disekat ke gari kitai belah punggung belah lengan baju nya orang madah ti maya kitai tinduk anang ngena tanchut ke fit iya ke kelalu nekan tubuh kitai. Aaa. Ti orang putih menyadi tinduk sida enda bechawat mega segi amat laban sida iya ngintu pengerai tubuh pejalai darah diri empu. Em nya alai ukai ga ku ngansak ukai ga ku ngasuh menyadi nya dalam ati kitai empu. Ti kita pechaya ni ku kita ngagai kita ke ukai gemu berisi menyadi ti kita ka diatu aaa ada tinduk telentang-lentang telanjai kitai. Oh nama pengawa wai ku orang madah huh ka ngurus kediri wai pama ma tudah kelaka-laka nadai ngena baju nadai ngena tanchut hihi parai kitai. Ti siang hari entua mansa pangking di nadai betanchut nadai baju ha. Nama tu betul ke enda menantu ku beketu pia ku jaku enda jerih kitai menyadi buru pulai. Aaa macam tajuk tu pechaya tauka enda pemanah tinduk telanjai. Nya ke kupas aku tadi menyadi. Nya alai kitai merindang diri empu baru enggau lagu. Aa sambil kitai ke bekunsi-bekunsi utai ke beketu menyadi ne. Ninga ku kuchah-kuchah. Anang nganu aku menyadi. Ha ti kita enda rindu ke iya padam. Nadai ansah nadai pejal. Tu kena aku bebagi ke penemu bebagi ke info aja. Nya alai terima meh lagu ke sekali tu menyadi. Lagu ari RTC. Hmm. Ha. Kerja kontrak RTC menyadi ba lagu iya lalu lagu tu kala dibai mega uhh ba tim majalah bangka album ke dikeluarka kompeni ku empu bai Rod Rabong. Nyadi tu demo iya suba menyadi maya aku ngaga lagu tu uhh tu versi iya ngena suara RTC. Nya alai terima meh lagu uhh kerja kontrak menyadi. Ari bujang menya ku bejalai ke menua urang Berunei Singapore ambi semenanjung Malaysia Sebut ke di Sabah ambis menua ku tujah Endang ngira Sarawak tanah air Kerja ku bekerja pangkat ni nadai dikira Asal gaji cukup kena makai kena ngirup Angan dalam ati mayuh duit berari Meli rumah reta enggau kereta. Ku bekerja, ku berkulit Ketegal ngiga duit Mayuh duit, mayuh duit Ulih idup senang belama. Ari bujang menya ku bejalai ke menua urang Berunei Singapore ambi semenanjung Malaysia Sebut kali Sabah ambis menua ku tujah Enda ngira Sarawak tanah air. Ku bekerja, ku berkulit Ketegal ngiga duit Mayuh duit, mayuh duit Ulih idup senang belama. Ari bujang menya ku bejalai ke menua urang Berunei Singapore ambi semenanjung Malaysia Sebut kali Sabah ambis menua ku tujah Enda ngira Sarawak tanah air. Iya menyadi bekerja terus bekerja seagi-agi kitai ulih gawa bekerja bebendar mega kitai menyadi ukai semua utai ulih dibeli ngena duit tang enda semua mega utai enda ngena duit. Tusah menyadi nadai duit pedis. Bisi duit mega kadang-kadang ukai semua utai ulih dibeli ngena duit taja pen kitai bekereja. Tang nya meh pengidup kitai mensia ke ba dunya enda nemu puas enggau nama utai ke bisi. Hah parai kitai menyadi. Udah bisi tu ka meli nya udah bisi nya ka meli tu ooh nyin agi baka ngan orang nyin baka ngan siku nyin ooh betapat menyadi. Haa. Nya udah pengidup kitai mensia laban aku ka ke baka nya, iya mega ka baka nya, nya alai ba pekit. Majam utai. Udah bisi basikal, haa, nyuka bisi motosikal. Udah bisi motosikal nyuka bisi kereta. Orang ke dudi ari tua, ih, semina basikal aja pama menti bisi. Udah iya bisi basikal agi, ih, bisi motosikal pama mah. Reti tadi kitai mensia tu enda nemu puas enggau nama utai ke bisi menyadi. Nya segi udah perangai kitai nyadi mensia. Nya alai kitai agi ngenang pechaya tauka enda tu menyadi ba bup pegari ke dambi aku tu anang irau kitai bekunsi ke iya menyadi au. Pechaya ke enda menyadi ba menua Thailand bisi siku lelaki detan lalu ditasat bala pemerintah menua nya. Nyadi maya nya iya bisi ditemu tama ngagai rumah orang. Ba semua rumah Chinatown di Bangkok, Thailand. Nya melebuh polis ke meresa rumah iya da menyadi. Nadai tentu barang berega ga ditemu sida iya dah. Tang, utai ke nyelai amat ke ditemu sida iya menyadi ba rumah orang tu tadi bisi 10,000 iti baju tusu. Baju tusu orang ke indu ba rumah iya. Iya lelaki iya menyadi. Nya nya munyi ku aku nya tadi. Kitai mensia enda sebaka. Lalu bisi mega dipeda ba rumah nya ukai semina baju tusu. Tanchut dalam orang indu mega dalam rumah iya. Apu iya kapa ga mensia nya utai baka nya menyadi. Iya lelaki. Lebuh keretasat polis, dia iya madah kediri empu menyadi udah ngenchuri baju tusu enggau tanchut dalam orang indu kenyau ari 30 taun ke udah lalu pengidup iya. Nya. Nya alai kitai ke indu. Bejimat mega ngeredai utai pekenya menyadi laban kitai enda nemu bisi ke enda orang ba menua kitai besepiak bilik besepiak belakang ujung tanju ujung bilik ti kitai da pasar mega sapa orang haa laban mensia tu macam macam nya memunyi ku dalam tu tadi pechaya tauka enda. Ngeya tu ditemu ba rumah bisi 10,000 iti baju tusu enggau tanchut dalam lalu ba kereta mega bisi ditemu 1,000 iti baju enggau tanchut dalam orang indu. Ba kereta nya menyadi. Hmm. Laban iya udah ngumpul nya 30 taun ke udah lalu. Iya enda meli ba pasar. Enda iya meli ba pasar. Tang iya ke dijembi orang indu nya, enti iya rindu ke nya, iya lalu ngambi nya dicuri iya menyadi. Haa. Enda ga semua peleba aku baju tusu tanjut dalam nya ke ke dicuri iya enti nyu charik nyu betebuk ba tumbung. Nadai iya ka ngambi nya menyadi. Iya nemu agi. Tentu menya ke manah ke dambi iya. Em. Engka dalam sehari iya bisi tepeda pansa ka ooh baka nya chura enda sebaka ambi iya ga. Em. Taja dalam peda iya bebungai mimit ah ambi iya ga. Haa. Enti enti dalam sehari iya ngambi siti mega menyadi pen udah mayuh. Em laban nya 30 taun. Laban dalam setaun, kitai bisi 365 hari. Haa, kira baka nya menyadi. Reti nya ti sengambi siti dalam sehari, iya ulih ngumpul dalam setaun 365 iti. Enti iya sepuluh taun menyadi, apuh. 3650 iti. Kira baka nya iya menyadi. Ti siti sehari nya tang tu enda siti tu. Iya ulih ngumpul 10,000 iti. Pama bagi atu. Macam utai kena ambi menyadi. Hmm. Iya enda enchuri ke baru ke deba pasar din. Iya ngambi ke ba rumah orang ke udah dikena bala sida kindu. Pechaya tau kenda menyadi anang nganu aku ti kita pechaya tau pechaya. Ti enda pechaya ha tepanggai ba kita siku-siku menyadi. Nya alai terima kasih ngagai bala kita ke begulai enggau aku ba program aku Kuchah pagi tu. Bekunsi ke info, bekunsi ke padah seraya kitai ke berandau, seraya kitai ke begulai menyadi. Nya alai ku ngemai utai ke beketu. Nya alai terima kasih ngagai bala kita nganti ku ngemai utai ke bukai ke macam-macam ke bukai ba uhh program RTC Kuchah-Kuchah ke bukai menyadi. Au nya alai enggau tu aku mupuk dulu menyadi ninggal kita enggau siti lagu tu mega. Iya nya siti lagu Melanau. Ha, versi Melanau Daro menyadi maya aku ngajar di Daro mega aku belajar ke jaku Melanau lalu ngaga lagu lagu Melanau. Meh kena sagit. Ha, reti nya tadi nadai ulih de umbuk-umbuk menya pama ba kenya au. Ha, nya alai dinga ke lagu tu menyadi versi Melanau ke digaga aku ba aku maya aku di Daro lalu disadang aku empu mega.